sabjak ya bosong. Sabjak ya bosong sabjak liya do bufuru sabjak langno. Sabna nayi bo sabjak ya rogle bufuru sibai langno. 184 thangka thribayo uni besarok phaika monoyo. Taku bai taku koblainya nangka hapung gonami busuk thiyokha. Uni besabai jukili sugo jongkai ba philai tongo. Bisa hari be tidu mukaya nungi totra laya. Taku bukurok sabjak liya ni khabang kha tong thong liya. Agini borok khasi angka jongkai biriman nangka. Thoki jamale belai bangka tabu khasi nangka. Harung tumaka hatun set tongka. Debusi sanai tongko. Aset nawisi sanai si tongko. Dinai di winyo tongko. Tirpura hani kumoti tuima sada raima bai saima. Kumoti tuima bante wirika sini dokarok arok belukha. Jongbu sakang kang akrok mura nai dia tongko mabara. Taile rilia ha ama soya sini tirpura hano. Narungan nangai khanbaksa nglai sini asaima hano. Hindi job to buska ngagogai rom di seng sobani bagai. Hindi milui khainai jobano khunugu nai dokani dukuno. Kirina kerei hasana thangma lachina kerei man thaina sanma abusi sini langma. Sini nangmale Tripura lense bono karile bebat erengse. Lama lampura beda kupra kebo lampurai tona. Tripura leni banati sana kebo takai di mana. Tripura len ni jot tai lainai sabjak kosong sabjak laisinai. Tripura hani takumu ya ke malia kano thansa onani nangnai. Tokma kosong ni besar gebang bai satok jalai jatong nai. Sangri khadi khabak sandi joto miloi lampase hindi. Kirina kerei lachina kerei nongkhoti selapre. Wansukna rungya jora pai thangkai tai musa khaina kerei. Jora tongsani wansukna khaidi sanana bhaidi.